Der isch so guet, dass man noche gar nümme gseht, dass öppis kaputt gsi isch. Oh ja, das mache mer. Alli Scherben uf de Tisch lege. So, lueg, Grosspapi, es isch zum Glück alles nume in zwei Teile verbroche und de Wäsch hat's aa nüt gmacht. Ich glaube, das hä mer schnell gflickt. Die zwei haben dann alles wieder zusammengeleimt. Öppe die ein bisschen ungenau. Es ist nämlich gar nicht so einfach, kaputte Porzellantassen zu flicken. Aber sie haben jede Scherbe an den richtigen Ort angeklebt. Wo der Papi heimgekommen ist, haben sie das ganze Geschirr schon wieder versorgt gehabt. Hallihallo, bin wieder da. Hoi, Papi. Hallo, Sohn. Und, was habt ihr heute Morgen Schönes gemacht? Oh, chli aufgeräumt und gewaschen. Also, nichts Besonderes. Und du? Ja, ich habe eine neue Blume gesetzt im Park. Und jetzt habe ich einen Bärenhunger. Was kochen wir zum Mittag? Irgendwie hätte ich Lust auf eine Pizza. Das Murmeli und der Grosspapi schauen sich an und müssen das Lachen unterdrücken. Als würden sie aus einem Maul reden, sagen sie: Ich hätte lieber Spaghetti. Ich habe gemeint, ihr hättet auch so gerne Pizza. Aber wenn ihr beide lieber Teigwaren habt, dann machen wir halt Spaghetti. Und zwar mit einer Tomatensauce. Ist auch fein. Oh ja. Wisst ihr was? Wir nehmen doch Tomaten vom eigenen Garten. Und Basilikum grad auch. Das gibt eine feine Soße. Murmeli, du gehst grad einmal ein paar pflücken. Und in der Zwischenzeit tut der Grosspapi und ich schon mal das Wasser aufsetzen. Wird gemacht. Während das Murmeli hinter dem Murmeltierbau am Tomaten- und Basilikum pflücken ist, bahnt sich in der Küche schon wieder das nächste Unheil an. Der Grosspapi und der Papi merken vor lauter miteinander reden gar nicht, dass kochende Wasser mit der Spaghetti drin aus der Pfanne sprudelt, vom Kochherd auf den Boden läuft und es eine kleine Überschwemmung gibt. Wo das Murmeli zurückkommt, kriechen der Papi und der Grosspapi grad mit einem Tüchli auf dem Boden umeinander. Kein Wunder, muss Murmeli lachen. Sagt mal, habt ihr irgendetwas verloren? Nein, wir sind am Spaghettiwasser aufputzen. Also heute ist wirklich nicht mein Tag. Komm, das ist doch halb so schlimm. Ich helfe dir. Und der Papi kann ja in der Zwischenzeit Tomatensauce machen. Das ist lieb von dir, Murmeli. So sind wir auch schneller fertig. Und können endlich essen. Während das Murmeli und der Grosspapi den Boden geputzt haben, hat der Papi eine feine Tomatensauce gekocht.